55 лагьай тарс, алишвериш, маса гун къачун. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам давамарзава чна, маса гун къачун, яни тижарат, алвер, кьвед лагьай тарс давамарзава чна. Ва сад лагьай гьадис яз, 784 лагьай гьадис я, лугьузва Абдуллагь ибн Масуда, Аллагь адалай рази хьурай, вичиз ван атана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудайла: إذا اختلف المتبايعان وليس بينهما بينة فالقول ما يقول رب السلعة أو يتتاركان. Гьадис вада риваятнава ва Гьакима сагьигь лагьанва, яни Агьмад, Абу Давуд ва масабур. Маса гузвай кас ва муштаридин арада ихтилат фейитӀа, яни неразивал, спор хьайитӀа, гаф маса гайиданди я, гьада гаф вилик гала. Ва яки кьатӀрай, алишвериш акъвазарай, кьулухъ къахчурай. Гьадисдин мана, яни маса гана пул пакагьан хкваш лагьайла, месела, мисал патал, къагъана 80 манат вахкузва, маса гайида лугьузва хьи, за ваз 100 манатдай гайиди я. Муькуьда лугьузва хьи, ваъ, 80-дай гайиди я. Ва ибурун арада са субутни авач. Яни запись авач, видео авач, кягъуздал кхьенвач, шагьидар авач. Гьа чӀавуз, яни идазни субут авач, адазни субут авач. Гаф нинди я? Шариатда лугьузва хьи, маса ганвай гьада гаф вилик я. Ада 100 лагьанва, 100 я. Гьелбетда, субут аваз хьайитӀа, чун субутдал хквезва, шагьидар аваз хьайитӀа, кягъуздал кхьенваз хьайитӀа, гьанал хквезва. ТахьайтӀа гаф маса ганвайдин я. Ва гьакӀни винелай гьадисдин килигайла кьин кьун герек къвезвач, амма имам Байгьакъиди риваятнавай гьадисди субут яз, яни маса гьадис субут яз, Абу Гьанифа, Малик, Шафии ва Агьмад, رحمهم الله, ибурулай риваятар ава хьи, кьудани лугьузва хьи, кьин кьуна кӀанзава кьведани. Вучиз лагьайтӀа я адаз субут авач, я идаз субут авач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда вуч лагьанвай: البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Иддиа ийизвайди, яни субут авачиз рахазвай, ам зуд я лугьузвай, ада субут гъурай ва муькуьдани инкарзавайда кьин кьурай. Яни и гьадис далил кьуна лугьузва хьи, и кьведани, яни сада 100 лугьузва, сада 80 лугьузва, и кьведани кьин кьаз гана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа я гьадаз субут авач, я идаз субут авач. Кьин кьурдалай кьулухъ, гьелбетда, ахпа ибурун арада са субут маса авачиз хьайитӀа, гаф шариатда, гьадисда лагьайвал, маса ганвай иесидин гаф вилик я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда чиркин, мурдар, кеспирикай рахазва ва адалай алатзавай пул гьарам тирди къалурзава. Ва чна алатай тарсуна лагьанай хьи, алишвериш, маса гун къачун, идан асул гьалал я. Аллагь Таалади лагьайвал Къуръанда: وأحل الله البيع. Аллагь Таалади квез маса гун къачун гьалаларнава. Ва, яни, са вуч ятӀани маса гунин къайда гьарам лугьуз жедач садавайни, та субут, далил, доказательство Къуръанда ва гьадисдай гъидалди. Ва къадагъа атанвай шейэрни себебар зиян хьун ва яки зияндиз аватун мумкин я, гунагьдиз. Яни асул вич гьалал я, месела, жуьмядин кьвед лагьай азандилай кьулухъ алишвериш гьарам я. Ва яки фитне авай вахтунда, ягь-рекьинар авай вахтунда яракь маса гун. Ва яки уьзуьм маса гузва адаз, фена гьадакай чехир, эрекь ийизвай. Яни уьзуьм маса гун гьарам туш, и себебдиз гуьре гьарам лугьузва шариатди. Ва яки бязи алимри лагьайвал, дишегьлидивай, яни чи заманда машин гьал жедач. Вучиз лагьайтӀа дишегьли ахпа фитнедиз аватзава лугьуз. Асул гьалал я, машин гьалун проблема туш, амма, яни гьа рехъ ахъаюрла, жаванбур, имансуз, иман тӀи зайифбур, вири ана акахьзава, иниз физ, аниз физ, кӀвалерай акъатиз. Бязи шариатда къалурнавай гьарам къайдаяр ава, яни рибадиз аватзавай гьийлеяр. Бязи къайдаяр ава, хийир авач лугьуз шариатда гьарамарнава. Бязи шейэр ава, ви мал туш лугьуз, яни вун адан сагьиб туш лугьуз, ваз маса гун къадагъа авунва. Ахьтин шейэр ава хьи, вири иштирак, яни гьи шейини гала. Яни инсанар вири, виридан гьахъ ава ина. Маса гуз ихтияр авач. Месела, виридан гьахъ галай яд. Ва риба гьарам я, риба я лугьуз, риба ава лугьуз гьарам я бязи къайдаяр. Ва риба Къуръанда ва суннада ва ижмадал гьарам я гьа. Гьатта са ни ятӀани кьили кьабулзавачтӀани, месела, лугьузва ман, хабар кьазва, за миллион бурж гузва садав, ва ам кӀвачел къарагъна, яни кӀеве авай тир, гила бизнесар ахъайна, инсан кӀвачел къарагъна, яни вилик фена. И вилик фейида гьадавай процент къачузва. Миллион гана, са пуд йисалай хьи, миллионни 300 агъзур вахчузва. И 300 агъзур гьарам я Къуръан ва сунна ва ижмадал. Бязибуру лугьузва ман, за ам кӀвачел къарагъна, ам за вилик туна кьван, ва ада вичин хушунлай гузва заз. Яни ихтилат хьанвай тир кьиляй, вичин хушунлай за икьван гуда лагьана. Има гьарам я гьа, са шакни авай туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, гьадис я: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. Имам Муслима риваятнава. Аллагьдин Расулди лянат авунва. Яни Аллагь Таалади лянат авун лагьай чӀал я, рагьметдикай атӀузвайди гьа эбеди яз. Риба незвайди, ва гузвайди, ва гьа кӀвалах кхьизвайди, ва гьадан шагьидарни, кьве шагьидни. Ва лугьузва хьи, гьабур вири сад я. Гьабур вири сад я. Яни рибадихъ галаз алакъа авай вири кӀвалахар, куьмекзавай, яни банкда кӀвалахзавай вири, вири Аллагьди лянат авунва, ва Къуръанда аятар авайди я, пара пис раханва, яни жегьеннемдин цӀай гуда лагьанва, ва гьикьван гьадисар авайди я, Аллагьди вичи хуьрай, чӀехи кабаир гунагьрикай я, инсан гьелекзавай дуьнья ва ахират. Ва гьакӀни берекатсузвайди я, а рибадилай къвезвай пулана са чӀавузни берекат хьанвай туш. И кар гьатта къенин юкъуз кафирри чпини хиве кьазвайди я. Яни буржи гайила адан винел хквезвай пулана берекат авай туш, са чӀавузни берекат жезвай туш. Гьа буржи гана гьадаз куьмек гун, гьам вич берекат я. Гьам саваб я ва пулуниз берекат жезвайди я. Ва гьакӀни садакьа артух жезвайди мал-девлет. Гьадисда атайвал ва Къуръандани аятда атанва. يربي الصدقات лугьуз, ويربي الصدقات. И риба кьве жуьре авайди я: ربا الفضل ва ربا النسيئة. ربا الفضل гьал и шариатди къалурнавай бязи шейэр ава, маса гудайла кьве патани вес сад хьана кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьайвал: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد، فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوها كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Гьадис Убада бин Самита гьадис я, имам Муслима риваятнавай. Къизил къизилдихъ галаз, гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз, къуьл къуьлуьнихъ галаз, мух муханихъ галаз, хурма хурмадихъ галаз, кьел кьелинихъ галаз дегишардайла, кьве патани сад хьурай вес, грамм грамм. Ва гъиляй гъилиз, и кьве шартӀ ава. Кьве патани вес сад хьун ва гъиляй гъилиз. ТахьайтӀа вуч жезва? Риба. Ва кьвед лагьай вид рибадин насиа я. Амни пул гана бурж, лугьузва хьи, са вацралай артух геж жез хьайитӀа, на икьван кьилел эцигна вахкуда. Ва я ки, ма им за са вацран вахтуналди гузва 1000, вуна за вахкуда 1100. И 100 винел къвезвай гьарам я, риба я. Ва и рибадин темада архайин рахада, иншаллагь, за инал гьакӀа текрарзавайди хьи, а тарс пара герек тарс тирвиляй, исятда са кӀус баян ганва за. Ва бязи алимри лугьузвайди, яни алиш-вериш общий Аллагь Таалади лагьайвал, وأحل الله البيع, Аллагь Таалади алишвериш, маса гун-къачун гьалаларнава. Ва къадагъа атанвайди эсас и пуд шей я. Къумар я, яни кьведа пул эцигна са арадал, кьведа пул эцигна, къумар вуч лагьай чӀал лагьайтӀа, я зун кузвайди, я вун. Яни, месела, 10 касди, ва я 20 касди, ва я кьве касди. Эцигна пул, са шей къугъвазва. Вуж кана, вуж кумукьна, гьадан пул фена, муькуьдаз жезва. Им язва къумар, гьарам я. Ва гьадаз ухшар авайбур гьикьван ава. Кьвед лагьай себебни гъарар, яни табун, алдатмишун. Ва ада къене гьикьван месэлаяр ава. Пуд лагьайдини риба я. Ва ибурукай рахайин рахада, иншааллагь. Кьвед лагьай гьадис, Абу Масуд аль-Ансари лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди къадагъа авунва: عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن. Бухари ва Муслима риваятнава. КицӀ маса гайи пул, яни гьарам лугьузва. Ва зинадилай жезвай пул, ва гьакӀни килиг хъийизвай фалчидин гьа кӀвалахдилай жезвай пул. Яни и пуд кеспи мурдар, чиркин, ва са шакни авач, килиг хъийизвай фалчивал, има куфр я, ва гьадан патав финни куфр я. Гьатта тестикьарзавачтӀани гьадан патав фейила, гьадис авайди, 40 йикъан капӀ кьабул жезвач лагьанва. Ва зинавал Къуръанда ва аятра, Къуръанда аятар ва гьадисра чиркин, мурдар рехъ я лагьанва, гьарам я, ва гьадалай жезвай пулни гьарам я. Алимри лугьузва, эгер идалай вилик гьахьтин кӀвалах хьанватӀа, гьа пул гьарамдин садакьа гана кӀанзава, кӀвале туна жезвач лугьуда. والله أعلم. Эвел вуч лагьанай, кицӀ маса гана, гьадалай жезвай пул. Бязи алимри и ихтияр авай хуьз маса гуз, хуьз ихтияр авай кицӀ маса гуз жеда лугьузва, амма, والله أعلم, и гьадис ачух-ашкар далил я хьи, вири кицӀер. Вучиз лагьайтӀа الكلب атанва. Ал, алиф-лам добавка хьайила вири кицӀер лагьай чӀал я. Маса гуз ихтияр авач, ва маса гайитӀани ам пул гьалал туш. И гаф имам Шафии, Малик ва Агьмаддилай атанва, гьабур лугьузвайди, гьадис гьакӀа гъавурда акьазва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис Бухари, Муслимда авай гьадис я. Жабира лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдихъ галаз чеб гъазаватдай хквезвай тир, Мекка галай патакай Медина галай патахъ хквезвай. Вичи гвай деве гьажуз хьана галатна, жемятдикай чуьгъвена гьатзавай. Вичиз ам ахъайиз кӀан хьана. Яни гьана агъуз гьакӀ фирай лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кьулухъай агакьна лагьана вичи. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام и кьушун фидайла гьамиша кьулухъай къвезвайди. Амукьай, зайиф, гьажуз хьайибур, гьабуруз куьмек авун патал. ЧӀехиди я эхир, имам, رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вич чуьгъвена гьатурла, и деве зайиф хьана, и кьулухъай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичив агакьна. Вичизни дуьа авуналда, деведизни дуьа авуна ва гъилив яна деве. И деве ахпа акӀ физвай лагьана, са чӀавузни идалай вилик акьван, яни къуват аваз ва викӀегь хьайи туш лагьана, викӀегь. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди дуьа авуна, гъилив ягъун кумазни деве акьван викӀегь хьана лагьана, идалай вилик садрани акӀ акур туш вичиз. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичиз икӀ лагьана лагьана: بعنيه بوقية. 40 диргьемдив ва яки 4 динардив, са риваятда атайвал, ам заз маса це ман. Вичи лагьаналда: ваъ, я Расулуллагь, за ваз гьакӀ гуда ам, савкьват яз, гьадия. Ваъ, заз маса це лагьаналда. Идалай кьулухъ сагьабиди лугьузва, вичи лагьаналда: я Расулуллагь, за ваз гуда ам маса, амма са шартӀунал, зун далудаллаз гьадан Мединадал кьван, кӀвализ кьван хъфин. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم рази хьана, Мединадиз агакьайла кьулухъ, ахпа ада гьа 40 диргьем ва яки 4 къизил динардин ракъурна ва артухни алаз деве хутахна. Деве маса гайила кьулухъди, ахпа цуьгъвеналла са инсан ракъурна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди деве вахкана. Вичиз акьван такӀан хьана, вичиз и маса гайи шей обратно вичиз вахканвай хьиз хьана, килигайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана: أتراني ماكستك لآخذ جملك؟ خذ جملك ودراهمك فهو لك. За ви деведин къимет агъузнавай хьиз хьанани ваз лагьана. Къахчу жуван деве, гьам ваз хьуй, ва а пулни ваз хьуй. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди деве къачуз ганвай пул обратно къахчунач. Гьам пулни ваз амукьай, девени ваз амукьай лагьана. Вичин хушунилай авунвай тир хъсанвал сагьабидиз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. И гьадисдилай къачуна, са шей маса гудайла, шартӀни эциг жезва. Месела, за ваз и чил маса гузва, но зун са вацра кьван, ва я са пуд къуз кьван, за и чилелай агъуз, ина агъуз фидай ихтияр це заз. Яни гьа шартӀунал за ваз маса гузва. Ва я ки машин за ваз маса гузва, са кьве сефер на зун ина фидайла, зунни къачу, жувахъ галаз ина твах. Гьа шартӀунал за ваз маса гузва. Машат авач. Хилаф авай месэла язва, бязи алимри маса гузвай шейинал шартӀ эциг жедач лугьузва, амма и гьадисди ачух, ашкар къалурзава хьи, жезва. Яни деве маса ганва, Жабира лагьана хьи, я Расулаллагь, а шартӀунал зун деведин далудаллаз Мединада кьван, кӀвализ кьван хъфин. Яни и гьадисда Бухари, Муслиман риваят я, ачух, ашкар къалурзава хьи, واشترطت حملانه إلى أهلي. Ва Пайгъамбардихъ галаз за шартӀ кутӀуннай. Маса гана, шартӀ кутӀунва. Далудаллаз Мединада кьван хъфида лагьана. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда къалурзава хьи, ихтияр авазва сагьиб дуьньядилай фейила кьулухъди гьадан лукӀ маса гуз, игьтияж аваз хьайитӀани, авачиз хьайитӀани. Яни иесиди лугьузва хьи, зун дуьньядилай фейила кьулухъ вун азад я, месела, лукӀдиз лугьузва, лукӀдиз. Ва гьакӀ лагьанваз хьайитӀани, гьам дуьньядилай фейила кьулухъ герек атайтӀа, маса гуз жезва. 788 лагьай гьадис. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдашди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, кӀеви хьанвай гъеридиз кьиф аватна кьенвай, кьиф аватна кьенвай тир. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдивай хабар кьурла икӀ лагьана: гьа кьиф къачуна ва гьа кьифрин къерехарни галаз къачуна гадарая ва амукьай гъери неъ лагьана. Гьадис Бухарида ава. Гьадисда субут ава хьи, кӀеви гъеридиз, кӀеви лагьайла, яни къаб ханаз хьуй, авахьна физвач. Ва я ки са туранал гила къачурла юкьвалай, и къерехдайбур ават хъийизвач, яни ацӀун хъийизвач. Гьа, хьай яма. Яни гьадис субут я хьи, кӀеви гъеридиз, яни имам Насаидин ва маса риваятар, гьабуру риваятар кӀватӀурла, жумгьурди лугьузва хьи, эгер кӀеви яз хьайитӀа, кьиф аватна кьейила, гьа кьиф алай чка, яни кьиф вични гадарзава ва кьиф алай къерехарни къачуна гадарзава, амай чкаяр михьиз амукьзава. Амма эгер гъери жими ва кьери яз хьайитӀа, вири нежес жезва лугьузва. Жумгьурди гьакӀ лугьузва, амма сагьабийрилай, чӀехи-чӀехи сагьабийрилай риваятар ава хьи, яни гьа кьиф алай чка къачуна гадарзава, гьатта кьери яз хьайитӀани, жими яз хьайитӀани, ва кӀеви яз хьайитӀани фаркъ авач. Ва амай чкаяр михьиз амукьзавайди. Ва гьелбетда, эгер жими яз хьайитӀа, гьа и жумгьурди гьарам лугьузва, хьи, нежес я. Яргъал хьун хъсан я. Яни ина ихтилат неъ лагьай чӀал туш, ви рикӀиз кӀанзавачтӀа, кьиф аватна кьенва тем более. Ва гадар жеда, но ам гьайиф я ма, масадавай незвай сад хьайитӀа, вуна ва адаз гьарам лугьуз жедач. Яни, месела, къапаниз кӀеви гъеридиз кьиф аватна кьенва, ва вуна кьифни гадарнава, къерехарни къачуна гадарнава. Ва нез кӀанзавач. Яни жуван иштягь тухузвач. Амма гадарми, вучиз гадарда кьван, ам шариатди гьалал лугьузва, михьи шей я. Ам недай касдиз це, масадаз це, садакьа жеда ваз. Алимридилай къачуна лугьузва хьи, яни нежес тирвиляй гьакӀа лагьанвайди Пайгъамбарди. Амма кьиф чан аламаз аватна ва акъатна хъфеназ хьуй, нежес жезвач, нежес жезвач. Пси ва псидилай гъвечӀи гьайванар шариатди, яни, нежес жезвач лугьузва. Яни псидикай рахана кьван Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ам михьи шей лагьанва. Яни пси галукьур, тӀиш галукьайтӀани, мез галукьайтӀани, ядни дастамаз къачуз жезвайди, михьиз амукьзавайди. Ваз кӀандатӀа ви тебягьди, ви иштягьди тухузватӀа, гьич хъван жеда ва. Хъваз кӀанзавачтӀа, гадар я. 790 лагьай гьадис. Лугьузва Абу Зубайра вичи Жабир лугьудай сагьабидивай хабар кьуналда, псидин ва кицӀин пулункай, къиметдикай, яни маса гайила гьа пул гьалал яни тушни, яни маса гуз жедани, жедачни. Жаваб ганва Жабира. Лугьузва хьи, زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. Имам Муслима риваятнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къети къадагъа авурди я. Къети къадагъа авурди я. Имам Насаидиз ихьтин риваят ава: إلا كلب صيد. Тек са кицӀелай гъейри, охотадиз гъверчез тухузвай. Амма и риваят зайиф я лугьузва алимри. Гьарам я кицӀ ва псияр маса гуз. Гьарам я. Бязи алимри пси маса гуз жеда лугьузва ва я ки, амма имам Байгьакъиди лугьузва, رحمه الله, эгер имам Шафиидиз и гьадис ван атанайтӀа, гьада и гьадис кьадай тир, إن شاء الله, лугьузва. Фикир це. Яни чна, за лугьузвач гьа, бязибуру лугьузва ма, яни ваз чир хьана, имам Шафиидиз чир хьаначни гьадис. Имам Байгьакъиди лугьузва хьи, Сунан ктабда, имам Шафиидиз и хабар ван атанайтӀа, ада гьим кьадай тир. Яни имам Шафиидин ихтияр ава лугьузва ма, хьун мумкин и гьадис агакьнавач. Имам Байгьакъидин гафарай гьа. Яни и гьадис ачух-ашкар далил я хьи, кицӀ маса гуз ихтияр авач. Ва андалай жезвай пул гьарам я, ва гьакӀни псияр. Гьелбетда, хуьз ихтияр авай кицӀер авазва, чубандивай хуьз жеда, ва хуьруькай хкатнавай жанавуррикай, абурукай кичӀез гьайванар тухун тавун патал чарасуз хуьзвай, гьадавай жеда, ва я ки бустан, еке чуьллер цана гьанагар хуьн патал, ва я ки гъуьрчез тухузвай. Охотадин кицӀ. Ибур, и пуд ихтияр авазва, тахьайтӀа гьар юкъуз са дагъ кьван сувабар квахьзавайди я кӀвале, эгер кицӀ хвеназ хьуй. КӀвале хвеназ хьуй, кӀвале хвейтӀани, гьаятда хвейтӀани. Гьадис я гьа, гьар юкъуз Угьуд дагъ кьван авай сувабар квахьзавайди я кицӀ кӀвале хвеназ хьуй. Ва маса гузни, не и гьадисда атайвал, къети къадагъа я. Ва гьакӀни псияр михьи шей ятӀани, хуьз ихтияр аватӀани, маса гуз ихтияр авач. Гьа идалди тарс акъвазарда, إن شاء الله, пуд лагьай тарс давамарда, Аллагьдин изиндалди ва куьмекдалди. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.